Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini. Uɣaleɣ-d kan akka s lɛejlan, yeḍra-yaɣ-id un problème ass-akini, un problème technique, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur nexdim ara srid akini, i lweqt ideg i niqal nhegga-d yiwet n tedwilt d tamerkantit, akken qqaren, aṭas n les informations i d-nhegga, meɛna ur nezmir ara ad tent-nexdem, imi ahat ad d-nuɣal azekka ar wayakini, imi tura icebbeḥ-d Rebbi, ur nezmir ara ad t-nexdem akkagi. Tura kan i rregleɣ le problème technique i d-yeḍran. D acu kan, ad d-iniɣ belli tamezwarut, tarbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel tettheggi timlilit n Lkaba avec sérieux. Ass-a kan uɣalen les entraînements deg yiḍ akini, anda ad heggin i wass n lḥedd ad d-tili temlilit, sauf décision inattendue n la LFP de dernière minute, ad d-tili normalement ass n lḥedd ɣef 10:30 n yiḍ deg unnar umenzu n novembre. Llant kan snat de nouvelles, yiwet tessefraḥ imi Qsenṭina normalement ad telɛeb akkenni, imi ahat ad s-id-iṣeḥ bac ad telɛeb la Coupe Arabe ma terbeḥ l'USMA, imi ahat ɣef wayakini ad texdem lmeǧhud-is. D acu kan, ffɣent-d les rumeurs sya u sya i yeqqaren belli azal n setta ileɛɛaben n l'USMA waqila ad ɣiben di temlilit akini. Fhem ya lfahem. Ma dɣa d ṣṣeḥ ayakini, c'est pas normal. D acu kan, yewwi-d awal imḍebber amezwaru n terbaɛt n Qsenṭina, yenna-d akkenni, akken i nelɛeb contre JSK u nerbeḥ JSK, akken ara nelɛeb bac ad nerbeḥ l'USMA, d ayen i nettmenni, donc, ad d-yili. Tis, d acu diɣen, ffɣen-d des appels sya u sya, gar-asen win n la JSK, i d-yeqqaren ilaq les supporters ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad tili d tameɣra tameqqrant akken yebɣu yili résultat, xaṭer la JSK ad tfak soit deuxième, soit championne, championnat wis 15. Ihi ilaq ad nili akken ma nella, ad nili dans de bonnes conditions. On reçoit les visiteurs normal, u diɣenni yeffeɣ-d diɣenni wawal anda nnan-ak ḥadrut, ḥadrut, ḥadrut. Ad t-id-nɛiwed, wa t-id-nɛiwed. Akka, arma d ass mi ara d-yaweḍ lmatch, ad wen-neqqar ḥadrut a les supporters, melmi ifuk lmatch ad tkecmem ar daxel lestad, ar daxel wennar, ar wennar, ar le terrain. Balak ad txedmem l'envahissement de terrain, parce que ma yella-d l'envahissement de terrain, JSK ad xedmen rrabulat, les rapports, rrabul akka Leqbayel-nneɣ, ad xedmen rrabul bac ad texṣer JSK sur tapis vert. Donc, il faut faire très attention. D tignatin anda leḥder, leḥder, leḥder sɣur yimferǧen n la JSK. Ma twalam llan kra bɣan ad kecmen akkenni, ṭṭfut-ten-id, ur ten-ttaǧǧawet ara ad kecmen, ur ilaq ara ad ṣṣabuṭin lxedma-yakini i texdem aseggas-akini kamel la JSK, ɣef uqerruy-ines Crif Mellal. Ilaq ad neṭṭef akkagi. Donc, d wiki bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan ass-akini, heggaɣ-d niqal des enregistrements, heggaɣ-d kra tlufa, bɣiɣ ad tent-id-awiɣ. Imi ahat ad d-uɣaleɣ sya deg yiḍ-agi ɣef 11, ad qeddmeɣ tadwilt complète, anda ad d-nawi, neɣ ma ulac ad d-nuɣal azekka, ad d-nuɣal azekka, wass n lǧemɛa, azekka ad tili la marche normalement dakini, le mouvement populaire. Donc, ad wen-iniɣ kan, ḥadrut kan, ma tḥemmlem JSK, ilaq ad tilim, akken qqaren, ad tilim sportif, ad tilim discipliné. La JSK, c'est le sport, c'est la discipline, c'est des principes. Voilà. Ad wen-iniɣ kan diɣenni, ass n wass lḥedd, les billets ad bdun ad ttnuzen ɣef 10 uzal. Ɣef 10 uzal ad bdun ad ttnuzen les billets. Donc, wid d-iwwḍen ad aɣen les billets bac ad kecmen tiwwura n lestad, tikkelt-agi ad fetḥent ɣef 4 tmeddit. U diɣenni, ɛla ḥsab akken d-nnan srabes la JSK, nnan-d belli ad ilin des repas à distribuer i wid ad ten-bḍun, i wid ara d-iruḥen ad ḥeḍren. deg umkan, di lestad, di yiwet l'association ara d-iqeddmen, ara d-iheggin leqdic-akini akken t-id-thegga tikkelt nniḍen. Donc, d wikini ilaq nebɣa ad ten-id-nawi fell-as. Donc, il faut faire attention, la JSK ilaq ad tt-nɛiwen bac ad terbeḥ, bac ad aɣ-id-tuɣal ɣer l'Afrique. Diɣenni tella yiwet lḥaǧa diɣenni yeffeɣ-d fell-as wawal, belli wid ur yessawḍen ara ad kecmen ɣer stade, axaṭer ad yeččar stade mebla ccek imahat, wid ur yekcimen ara, wid yellan daki di Tizi Wezzu, zemren ad rzun ar place, l'ancien siège, la mairie n Tizi Wezzu, i d-izgan di tlemmast n temdint, anda ad yili un écran géant dinna, ad walin timlilit dans une ambiance diɣenni n tmeɣra. U diɣenni ad yili un autre, diɣenni un autre écran géant ad texdem la direction de la jeunesse di tama n Bubraḥ Tzemmurt neɣ la place de l'Olivier, di tama n la gare taqdimt, rrif la gare taqdimt, temdint n Tizi Wezzu. Ihi d wikini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akka d isallen. Surfet-aɣ, le direct, on n'a pas pu le faire ass-akini akken nebɣa, aṭas i d-nhegga, tiya tzemrem ad d-tikim yid-neɣ, tzemrem ad d-tuxmem yid-neɣ. Malheureusement, ur nessaweḍ ara. Donc, ad wen-iniɣ kan, ad nemlil imahat ɣef 11, ad d-uɣaleɣ, ma ssawḍeɣ, friɣ-d yiwet temsalt, ad d-uɣaleɣ, ad nehḍer, ad d-nawi ɣef wayen d-heggaɣ, ma ulac ad tt-neǧǧ i uzekka, akken ad nexdem tadwilt lɛali, azekka, sel azekka, ad d-nawi tidwilin ɣef la JSK, ɣef temlilit akini le CABA, imahat, ima yebɣa Rebbi, d ayen i nettmenni, imahat la JSK ad tawi le 15e titre-ines aseggas akini, d ayen i nettmenni, d ayen i neḍmeɛ. D waki kan ara wen-id-iniɣ akka tura, xedmeɣ-t-id en catastrophe le direct-agi, ay xaṭer ḥebsent-iyi niqal tmacinin, sɛiɣ des problèmes, lḥemdullah ssawḍeɣ, ufiɣ-as-id tawwurt, amek bac ad nexdem le direct-agi. Ad wen-iniɣ kan ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ɣer zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.